katuturan satua I Siap Selem ngelah pianak makapitu. Siap Selem ngalih amah nganti dauh pangkungé. Sedek dina anu ritatkala I Siap Selem tekén panak-panakné ngalih amah dauh pangkungé, lantas langité magrudug nyihnayang lakar ujan. Méh, lan jani mulih, ento gulemé gedé gati, kéto pianakné kelihan ngomong. Ao Méh, yang takut nyanan iraga ujanan dini, pianakné lén milu masaut. Cening jak makejang lan jani di umahé ento malu maembon. Yén jani iraga mulih, pedas iraga ujanan. Tolih ento adiné I Doglagan. Ia tusing ngelah bulu. Yén ia ujanan pepes bisa mati. Kéto Siap Selem maorahan tekén pianak-pianakné. Lantas I Siap Selem tekén pianak makapitu ngungsi ka umahé né ada di sisin pangkungé ento. Jero-jero sané madué pondok niki, dados ké tiang milu maembon, kéto Siap Selem matakon. Lantas pesu sané ngelah umahé ento boya ja sios wantah méong lua madan Méng Kuuk. Ngeong, ngeong, éh cai Siap Selem, ngujang cai mai? Jero Méong, tiang mriki jagi maembon, mawinan tiang madué pianak-pianak kari alit. Tusing melah keneh tiangé ngajak makroba ujan. Nah, lamun buka kéto, lan mai macelep ka tengah. Ditu lantas Méng Kuuk ngajakin Siap